ah nan caah topic van thim ka duhmi mino hna lakah a dot tete in a um i kan hnulei ah khan sianghleiruun nih seminar pek an ka sawm lio khan a kaimi ho thla um nangmah na um cucun okay nangmah lawng le kan hnulei sianghleiruun nih an ka sawm lio ah khan ka chimmi kha zeithla si kha ha a khawng sin tal na theih lo ahcun mual na ka phawk bak lai hi zeithla si kha ha breaking ha vei lo khi si ko atu ka chimmi pungsan hi si ko te ko okay oh man bak comfort zone chung in chuah breaking the nest Na um ve? Na um ve ko. Nangmah bantuk mui ka hmuh. Ah, okay, okay. Le cu i kan cawnmi cu breaking the nest. Bu, va bu in chuah ti si. Chungkhar family comfortable zone in a chuak ngammi mino timi kha kan cawnmi a si. America president tampi an ummi lak in Above 60% kha an ngakchiat lio tein comfortable zone, an family a broken maw, asilole single parents an si maw timi in a chuak ngammi lawng te an si ti kha kan zohmi si. Le tutan ah nan sinah ka van ratpi duhmi subject caan tawite lawng a si tikah kha subject kha kan zoh hna lai. Le cu subject cu kan zoh tikah mekhun answer a um lai. Mu cun bia kan hal hna lai i nan ka leh lawnglawng ah khan tunai ka naunu bantuk te khan nan philh lai lo si ko lo maw? Le a philh bak lo kha mu comfortable zone ti chim khawh kha le khate kha kan kal lai. Le cawnpiak tu nih an rak kan cawnpiak lio i a ngaitu ka rak si lio ah khan biahal a hmangmi cawnpiaktu kha ka rem lo taktak. Voikhat le bang cu thawngtha chimtu pa nih Mother Teresa a khua khoi ka thla si a kan ti le keimah bak kha van ka sawl le kha nang na thei maw hei ka ti cu ka thin hei han tuk ning hi cu le ka let duh lo ka dir le ka zoh ko ka let duh lo ziadah ka leh lo ti cun ka thei ve lo le ka thei lo tikah leh awk um lo ka thei lo zong ka ti lo pum dia sia tu hnu ah Mother Teresa khua na theih lo a si ahcun phungchimnak ah telh ti hlah law sako cu ziah na kan hal phungchim kan in sawm i cucu na kan hal lengmang ka ti le amah nih timi cu ka van philh ve le ka ka van in hal cu ti le atu kan hal ding mi hna zong hi nan ca a harmi pakhat man um la lo nan theihmi tete lawng kha kan hal hna lai le ka min NC oh ka min van ti le cang kai lan ko power kan i piah hnawh hau men la cung nan tang NC Thawng Tha Thang ti si le Lai min vialte lakah zei min hi dah a tlawm cem a ṭha cem timi kha ka pu nih a ruah a ruah i Thawng Tha Thang hi si ko lai ti ruangah Thawng Tha Thang ka si. NC timi khi cu phundang ah nan ruat lai lo. Cheukhat nih an thei lo i nihchuak ti hna an ruah. Le nihchuak ti si rimrim lo nihchuak ti cu kai sak ve duh nai sai lo. Le MC timi khi kha na nih tikah nai sum deuh la. MC timi khi no chum ti si. Le ka pa min kha a hmai ah ka hman bia si. Ka pa min hmai ah hin CK ti si ve. CK no chum. Le CK timi cu Champion of Kung Fu tinak si. Ka pa le khua amah lawnglawng hi Kung Fu thiammi si le Champion of Kung Fu ti si. Le CK timi kha Champion of Kung Fu si nai sai lo. Hlen to hi zum hlah u. Le pakhat pa nih ai thaw le Siaca Kung nih CK timi cu mu Laimi dawh kusa kan tiu cu cawke tinak si ti si. Le CK timi cu chungkiu ti si kan pa le min paoh kha hmai kan van i chiah tikah ka hin NC Thawngtha Thang tiah an ka auh. Cucun hawi le kom tampi kan neih tikah Pathian dawn in Kala an um, Kawl an um, Lai an um, Tuluk an um, Korea an um tikah zeitindah ka min hi zatapi i hrawm in an auh khawh hnga timi kha ka ruat. Cun an ka auh tikah an i palh lengmang. Kawl pawl le bang cu thawngtha ṭhan ti khan thiam lo le thawngtha thang ti khan thiam lo le thawngtha ṭhan ti sawsawm an khi si lo khin a donghnak ah thawng nan san tiang khin an ka auh deng ka tawn tikah a zei si zongah a olnak cem ah tiah ṭhi lawng te si ko ruangah ṭhi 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 ti kha cu a sau tuk lai ka ti. Ṭhi ṭhi tiah Pastor ṭhi ṭhi tiah Kawl pawl nih miphun dang nih an ka theihnak si. Le cu ruangah cun Facebook zongah NC Thawngṭha Thang in ka um i cucun like page keimah page zong kha Pastor TT in ka um. Ka kum 30 le kum li si. 35 ka si dengmang October ah ka si lai. Kai ngeih lo. Thum li tan peng khi ka duh. Zeiti awk ṭha. Le mah khi ka phone number si. Mah khi ka email si. Khi khi ka innchungkhar an si. Ka nupi hi Lalremsiam ti si. Cucun chung fa pathum ka ngei. Nupi pakhat lawng ka ngei. A donghnak tiang si lai. Cucun ei nei ti an ka zum pa lo hi ti hi. Le ka fale upa cem ah Jeremy si, alai khi Jessamine si, a hniang cem khi Jessica si, le TTT nih JJJ a neih hna tinak si cu. Le J lawng te an si. Le Pathian sinah Bawipa innchungkhar na ka pek tikah fa kan neih tikah ka nupi lei lo loin keimah lei lo tein chuak hna seh tiah thla ka cam i hmanthlak na hmuh ko khi a ngo zong an ngo ngai. Pathian nih ka saduhtha tlinter ka ti. Kha next slide kan kal lai. Youth and Vision timi kha tutan ah nan sinah zohṭi dingah ka duhmi si. Le vision timi biafang hi nan thei lengmang maw? Thei maw? Kha khi mino timi cu ha sila mino timi kei ka hmuh ning maw mino timi cu khansa chet kha a thup lomi si. Si ko lo maw? Upa timi cu ni a duh zongah ni duh lo pungsan te um. A thin a han zongah i sum i thinhan lo pungsan te i um si ko lo maw? Kha Kim Jong Un hi ve lo ni lo ka ti nak si lo mu. Kim Jong Un ka ti ka van in zoh tikah khan na rak i purung sual lai. Le Kim Jong Un le Tong Korea tamra pa an i ton ka zoh ula hmanthlak vialte an ni ko lo maw? An ni taktak ngam maw ka kha? Kut tei bu cu vok cu ti men lai cu pakhat nih khan pakhat deuh nih khan cu ngau cu ti men lai cu natein upa timi cu control zei paoh i sum si. Mino cu khakha si lo. Mino cu open bak hi si. Ni zong le ti bak i ni ṭah zong le fakpi ṭap le mino kha Pathian nih aan ser ning hna kha a kan ser ning kha mah kha kha si. Full energy kan neih lio si. Kan sinah a khah lio si. Le cu ruangah atu ah mino nih nan ka auh i saya seminar rak kan pe tuah nan ti tikah nan sin rat ka thathawhnak te cu thil dang a si lo. Speech a ṭha tukmi, mu speed a ṭha tukmi, energy a cak tukmi kha direction a luai sual a si ahcun kha tahchunhnak ah kan hnulei ah motor cawk kan kal ni zan ti ni te ah ka pu pa ca motor kan va caw i inn sak sang taktak in inn an sa. Kha inn saknak kha kan hei zoh a san ning ca a kan ti lio ah kan upa nih timi cu khi inn cung khin arti pum khat rak tla selaw kan lubik ah kan thi lai a ti. Kan thi kho lai ti. Arti pakhat na cu kan khuai khawhmi si ko cu mu. Le timi cu a inn a san tuk tikah si ko lo maw? Kha arti force kha a pin tuk cang cu. Le kha kha kan lubik ah tla selaw kan thi kho men ko lai ti a ti. Le ka chim duhmi cu mino cu kan driving force a cak tuk. Kan liver a cak tuk. Motorcycle i cit i mino si ṭung i motorcycle i cit i seihka nih a lonh lengmang mi na hmu bal maw? Ha? Na hmu bal maw? Hmu bal lai lo. Ziah cun kan nih kan style mah kha kha si lo. Mino cu mu kan style mah kha kha si lo. Kan nih style cu vun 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 mah kha si ko. Kha kha it is the way you to be. Kan sining mino kan sining si. Cu ruah mino pakhat cu a direction kha tlawmte arti bantuk khan tlawmte a pial hmanh ah hlat tuk a pial man cang. Van thei thiam maw ka chim duhmi? Le kha ruangah direction te direction i tinhnak nei te direction nei ding khan atu ah mino nih nan ka sawm tik poah ah ka duh tawnnak kha si. Le keimah ka life hrim zong tlawmpal tete ka chim lai i Keimah ka life hrim zong ah hin direction tam tuk nih a ka auhnak a um. Direction phunphun. Le kha direction te kha palh lo tein ka kal khawhnak lam kha kha mino zong nih kan i neih a hau taktakmi thil a si. Cu ruangah youth and vision timi kha ka chim i zei ruang ah dah vision timi cu ka thim ti si ahcun vision timi hi nan theih bal te ko te ko nan theih bal natein nan thei taktak lo a hmaan maw si ko lo maw vision timi hi na theih bal natein na thei taktak lo nai fiang taktak lo nangmah le nangmah nai hleng zei khi dah lo te cun tlangval pa nih aan helh na hei chawnh ve ko ṭha tein na hei nih ve ko a pawng i lakphak na din tikah tisa na hei thlet piak ve ko natein na duh taktak le duh taktak lo nai fiang lo si ko lo maw na tong bal te ko nu te kha bantuk khan vision timi hi keimah hrimhrim thawngṭha chimnak tampi ka ngai bal Cucun kannih le bang cu thla rak kan camhtu in tam tuk e. Peter an ra i thla an kan camh tikah hallelujah hallelujah vision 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 nganpi na nei tiah an ka ti. Ka khup kai bali ka ruat zei vision dak ngeih a awlawng te awlawng te cu ka theih ko cu mu. Vision vision timi kha a ka rawn a ka rawn i zei vision zei vision hme chim hnga aw ka ti. Le mino tampi nih vision kan timi kha kan i fiang lo. Thlacamnak ah kan theih, thawngṭha chimnak ah kan theih. Cucun kanmah hrimhrim kha vision neih lo kha kan ning a zak si ko lo maw? Do you have vision ti tikah ah ka ngei. Cuti na vision zeidah si kan ti tikah kan buai maw buai lo? Buai. Vision timi kha kanmah hrimhrim zong kan i fiang lo. Le kha ruah khan tutan ah vision timi kha keimah hrimhrim ka buai tawnnak a si ruangah youth and vision timi te kha ka rak laknak a si. Kha pakhat kan kal lai. Kan Bible ca hrimhrim nih Proverbs 29 18 ah a kan timi cu without where there is no vision the people perish. Vision a um lonak paoh ahcun mipi zeidah an cang? Ha? Perish, perish cu zei si? Um, vei lo kha si tiu kan philh mi te kha si. Vision a um lonak paoh ah mipi an i rawk tiah Bible ca nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Bible ca khi zoh dih hmanh u law vision timi kong nan hmuhnak ding kha mah ka zawn te kha si. Le ka khan bia kan hal cang hna lai. Kha cuti si ah Next slide. Next slide. Vision cu na nei taktak maw timi bia kan hal hna lai. Okay? Vision timi cu na nei taktak maw? Kha avan vision na nei maw? Okay, kha van dir ta. Avan ne kan timi cu vision ka nei ko. Te ko, zeidah na vision cu si? Kha chekhaten mu avan na chim duh lomi um ahcun saya ka chim duh lo na ti lai. Ka vision cu keimah ka pom ning maw ka ruah ning cu hmailei ah engineer ṭha pakhat si ka duh. Okay. Le avan nih timi cu kei ka vision cu hmailei ah engineering ṭha pakhat si ka duh tiah a ti. Kha nannih teh vision nan nei maw? Atu ah nan tonak ah. Na nei maw? Kha van chim tuah. Sinah van chim tuah ka tinak cu vision ka nei na ti na lu na suk bun na pawngkam kha na van zoh tikah khan ka thin a phang pah. Na vision kha na pawngkam hna si sual hnga maw timi kha mu. Kha atu ah vision kan timi kha thuk deuh kan kal hlan ah Kawlram i mino hna khi survey an tuah tikah ka van chim lai mu i chinchiah u mu. Kawlram mino hi pakhat hnu pakhat in zeidah nai timh, zeidah si na duh timi an hal tikah 72% cu timhmi nei loin kan kal ti si. A ruang pakhat hmanh a um lo. Le vision timi kha fiang tein kan nei lo tinak si cu. Atu hi ka hin Khrihfa mino tampi ka hin nan to. Kai fian tukmi um nan chim lo nain vision cu na nei ko nain zeidah na vision si ti kha nai fiang taktak lo. Is that right? Aman maw? Ha, aman maw? Ke aka thong khan tuk ti bak si khi hnu lei khin khi. Le vision cu kan nei ko na tein zeidah kan vision taktak a si timi kha kan i fiang lo. Le cucu zei he dah ai khah? Cu ai khahnak cu vision na nei taktak lo tinak a si. Kan van i fiang kho ko lo maw? Vision cu kan nei, kan neimi vision kha fiang tein kan theih lo a si ahcun vision na nei taktak.